Ia ou te muai faatulou le paia o le sauniga i le susu o lau susuga i le Taitai, lau susuga Time Laufili, tainane le susu atu o le tama toeaina o le Pulega, lau susuga i le Toeaina Leaoga Leaosi Tanuvasa, faapea le mamalu o le au mautofi o le sauniga o si o matou tina ia Eseta Sapolu Tiatia. Faatalofa atu foi i le Suafa manumalo o Iesu Keriso le Ao o le Ekalesia, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga e fia, ia a outou susuga i toeaiina ma outou faletua, le mamalu i faafeagaiga taulagi ma outou faletua, tainane le papaaao, tama penisione ma outou faletua. Faatalofa atu foi i le paia o aiga i ona tafa eseese, o uo ma aumea mamae a si o matou tina lea e takoto atu i luma nei. O outou sa ma outou faiga, o le a ua le oo i ai se leo o le auauna nei, leaga ne i le atoa tupe i le fafao, ona fai lea ma lape o le tautalaga. Ua gase toa ae ola pule. Ua tuta i nuu lelei le folauga a si o matou tina, vaeane le faletua o le toeaina Penisione Malolo Eseta Sapolu Tiatia. Fai mai le upu a le atunuu, E a foi le seuga a alii seu, ua ifo le toalii nai le vao filifili. A foi foi i fanua tautai ua susu i le seuga i le gataifale, ona faapea lea, ua mapu i matu tautai. Ua ifo le toalii, ua manava feau. Ua silimea le seuga, ua sili laei sa galue ai le faletua o le toeaina Penisione Malolo. Ua mapu i matu, ua ae i le lagi le faatamasoaliiga a le faletua o le toeaina Penisione Malolo, Eseta Sapolu Tiatia. O lea ua maea le molimau a sui o le fanau. A ua ou tulai i lenei taeao, leaga e le faigofie lo matou va nonofo ai. E ui lava o se tina e faasino ia i maua ma si ou toalua, ae leaga e faigata o le tina sa auauna i totonu o le matou Ekalesia EFKS i Hapusili. Mo le silafia e le tatou ofia o maua ma si ou toalua o lo o fai ma faifeau i le Ekalesia EFKS i Hapusili. Le ala lea o lou solituina ai o le sauniga o le faletua o le toeaina Penisione Malolo. E leai sau molimau e faia i le soifua o le tina lenei. A o le molimau i lenei taeao, o le mafuaaga ma le faamoemoe na afea ai se manatu o le tina ia Eseta e tautua i lenei ituvai matou te galulue ai. E le o po lava se lilo, o le tina ia Eseta o lo o tautua i le EFK, i le EFKS. O le aso 3 o Tesema i le 2001, na aosia ai la matou feagaiga ma le Ekalesia i Hapusili. A o le taimi lea o lo o galue le tina ia Eseta i le Ekalesia Hacienda Heights, la o le amiotonu i lalo o le taitaiga i le susuga i le toeaina ia Leaoga Tanuvasa ma le faletua ia Gary. O le vaitau o lo o le vaitau lea, o lo o nonofo si o matou tina i Artesia e fai si mamao ma le mea lea ua ma galulue ai. Pe a ma le 20 minute ma te o i ai pe afai e le pisi le auala. Pei ona silafia, o lo o galulue le susuga ia Hector ma le faletua ia Rema i Seattle, Washington. A o le vaitau foi lea, ua amatalia le galuega faamisionare a le susuga i le faifeau misionare ia Iona ma le faletua ia Peka i Portland. O lo matou aiga i lea vaitau, ua tuua ai na o Fiailoa ma lona toalua, faatasi ai ma toalua e tausia si o matou tinā, faatasi ai ma maua ma si ou toalua. Aua o le vaitau lea ua mafo'i mai i Amerika nei, e tali le valaau a si a matou Ekalesia i Apusili. E le i faigofie ai ia taimi, auā o lea ua amatalia le ma galuega, ae fai si mamao o le mea o lo o nofo ma alaala ai. O le ala lea o lo matou taumafai, taumafai e saili ai se fale e latalata mai Apusili ina ia faigofie ona ma oo atu pe afai e moomia i maua, aemaise lava i taimi e moomia ai ona ave i le falemai. O le faafetai i le Atua, faamanuiaina ma ua mu mai ai lo matou tinā i Apusili, which is only 3 minutes away from us. Faafetai lenā i le Atua. O le oo mai la o le tinā ia Eseta ma nonofo i Apusili, ua tau mamao ai foi le tinā mai lana ekalesia, le ekalesia lea i Hacienda. A o le taimi foi lea e toagaogao si o matou aiga ma Ausage. E le mafai e Fiailoa ona ave le taavale all the way from Harbor City agai i Hacienda Heights. Seiavagana ua avanoa le afafine o Fatu, tamaitai ia Viki, ona sau lea e momoli si loomatua i le lotu. A avanoa Viki, pe taitasi i le masina. Le afuaga lea o le lotu asiasi mai o le tinā i si a matou ekalesia i Hapusili, ona ua tau mamao nofoaga, ua faigata foi ona toe fealuai. Ua alu ai gasologa o le matou mafutaga, ua amata ona masani si o matou tinā i si a matou aulotu. Ua agalelei foi la matou aulotu i si o matou tinā. O le masina o Ianuari 2023, na talanoa mai ai le loomatua ia maua ma lona toalua, ma lou toalua, e fia avea o ia ma totino o le galuega i Harbor City. E le i faigofie i lou manatu le talanoa mai o le tinā, e tusa ai ma lona lagona e fia tautua i Harbor City i le EFKS. Na afua lea lagona ia i maua, ona ma te lē manana'o e tua'ia i maua e lo matou aiga ua o mafosia le loomatua e lotu i Harbor City. Peitai ane, e le o le lagona lea na mafua ai ona a'e se manatu o le tinā e fia tautua i lenei ituvai o lo o ma galulue ai. Sa ou taumafai e faailoa i le tinā pe moni lava lona loto e fia tautua i lalo o le ma ekalesia e ui lava o maua o lana fanau. E i ai le tala a le loomatua na fai mai ia maua. Fai mai le tala a le loomatua, faafetai i le Atua o lea o le a taunuu la laua moemitiga. La la moemitiga ma le tamā ia Liki Tiatia. Fai mai o Liki ma siana uō mamae si ou tamā toeaina, le susuga i le fomai ia Leona Thompson, o la laua lea moemitiga. O le moemitiga sa taumafai e faatino ina ia taunuu. Fai mai ina ia tasi le fala, tasi le ia afu, tasi le aluga o le EFKS ma le EFKS i Amerika nei. Ia sosoo faatasi o le usoga e tasi, e pei na ifo mai le manava e tasi. Lea ua malaga liki, atonu o le ala lea ua tuai ai ona ou alu, se i faataunuu lea moemitiga. Tala lea a le loomatua. Ou te le alu, ou te tautua i Harbour City i le EFKS ona o maua. Ou te alu ina ia faailoa o le EFKS ma le EFKS o le uso a e tasi. Fai mai lea o le tala a le loomatua. Tasi lenei o ma meaalofa i le Atua mo le EFKS o maua ma si ou toalua. O le la meaalofa lea mo le EFKS. O le masina o Ianuari, na talia aloaia ai e le Afioga i le Taitaifono, vaeane le susu mai o le Afioga i le Tiakono Toeaina ia To Vaefua ma le paia o le Ekalesia i Harbour City, le tina ia Eseta Tiatia e fai ma totino o la matou galuega. Ona galue lea o Eseta ma faaaogaina i totonu o le matou aulotu. O le masina o Ianuari i le tausaga lenei, na talanoa mai ai si o matou tina, ua oo i le taimi o le tatau ai ona faaaogaina o ia i totonu o le pulega ma le Matagaluega a LA Matu. O le fonotaga a le matou Matagaluega i le masina o Aperila lea e loma nei, na tuu ai e faaoo aloaia le faaaogaina o le faletua o le toeaina Penisione Malolo, le paia o le au toeaina ma le Matagaluega a California i Saute. Ae paga lea, e leai se tasi e failoto ua valaau lona matai ua faamanava ana feau. A o le faafetai i le Atua, lea ua taoto atu i luma nei le tina o le pine faamau e tasi le EFKS ma le EFKS. E malaga le tina lenei o lo o galue pea i Asiana Heights i le EFKS ma Harbour City i le EFKS. Faafetai i le Atua ona o se faataitaiga lelei ua faia e lo matou tina. O le oo mai ai o Eseta i totonu o le matou ekalesia o se fiafiaga tele mo i maua ma le ekalesia. Aua ua mafai ona o matou maua i ai fautuaga mo le, mo le agai i luma o le galuega. E faamalosi mai foi iā i matou i taimi faigata ma lutaluta o le tai o le galuega faafaifeau. O le upu moni lava e le i foi le tautua a Eseta i le matou ekalesia. O mea fai uma lava a le lotu e le faafiti. E oo lava foi i le ekalesia i Hacienda, e fai uma lava ana mea faalelotu. Tina, faafetai tele lava ona e te le i vaai ia i maua o lau fanau pe a oo mai i le lio o le ekalesia. E te vaai ia i maua o le faifeau ma lona toalua. Seivagana ua oo i lo tatou aiga, o i maua o lau fanau. Faafetai mo timaiga ma fautuaga. Faafetai tele mo galuega sa e tautua ai i totonu o le tatou Ekalesia i Hapusii. Faafetai ote, faafetai faatonu mai i taimi e te silafia ua tau solomuli ai la ma galulue i le Ekalesia. O le a amisia oe e le tatou aulotu. Apusili, faafetai i lo outou talia lelei o le oo mai o si o matou tinā e fai mai itutino le tatou galuega. O le oo atu o le tinā lea i totonu o le matou galuega, o pei ai Eseta o le faifeau a o maua o lana fanau. E sili atu le tausiga Apusili ia Eseta nai lo maua. Apusili, faafetai tele i lo outou agalelei ma lo outou alofa. Tinā, manuia oe i lena nuu lelei ua tapena mo tatou. Faafetai mo mea uma sa e faia mo i maua ma si a ma fanau ma lau tautua i totonu o le tatou Ekalesia. Nei tioa saafi le poto ma faapea, avatu ia ia te ia fua o ona lima, o ana galuega e viia ai ia i faitotoa. Honor her, for all her hands have done. Let her works bring her praise at the city gate. Manuia lau malaga tinā, tatou feiloai i se aso. Te le fai atu i le aso lenei, talosia ia maua sou nofoaga. To be very honest and personally, I hate that saying. Talosia ia maua sou nofoaga. Fetalai Iesu, ou te alu e saili se mea e nonofo ai outou. Alu ia i lenā nuu lelei ua uma ona tapena e lo tatou Alii Faaola mo lana fanau faatuatua. Faafetai lau Susuga i le Taitai mo lou avanoa. Manuia toe sauniga o si o tatou tinā, le faletua o le Toeaina Penisione Malolo. Faafetai.